Óráid Michael D Cara Morris and Conru, listen Gillig, August listen Gil Tacht, a Cara Warlaher, Óráid a Hulsha, Guniri Gagali Ataboni. Here now, there a car block here is a guinea core. A carja gael. Garamila magia so good kin falls your remains from a van kila. Agus ta ahasarum, maruptron and here in a day in Shaliv, a new Agus with the kudu Agus Kaluriana, vlian na gailge gavile sahoptiak. Creslia Macaharas Nadini Ogos Macoramaka Tapalia, con Kushna Gailga Kirkun Kian. O have started. Fi roll knock biog a gutara in the hair in a Gurkun Queen Gailga. Cofata sheer, Leshan Gate Utrando last the heater, Count Rodina Hayavokana. A V Marca Herlek, Egan Grinu a Miul Octiok no Catri. Kate Fehekui Blino Hen. You're a bunny Conan a Gailga. I can make a winch in the mark. Near ever dehenur a law here. Time meet Balile Kelly knew either Oga Casesta, either Loch Leaf Hagas Faulimore, either Winter Nakarakas Winter the two here. Con Caluria Yanavar or Nairacht. Error Gultur Orsa. Quaivna agin in anion Jack Crukti agus Duhlan Stara. Agus on Quidas Tovakti agus is Lukfra. Is all yet our culture. On Gailga, Changa Gukish on Ilion Shah. Kin Shatam with Balile Kele, Confish Maragut me Fish and Crevin even agus a Kolyaka Kalura. A Kotovaktak. Agus beidir níos tábhacht fós tá muid baile chun orda man agus sprág a thuairt den obair megur siúla gins na blianta atá amach roin. Is ionach an rada gachanga. Tá tábhacht thar cuimse buint le gachanga. Mar tagan gachanga dawn leargas filéir na daoine laurini, an babalin a lauritri, an áit in a lauritri. Lerian gach pubbles a queen a gahan shidla na dianga. Lucana bonusaka on fabilshin. Agus ta shin tiken. Gan lakan hitchin a usatra dianga gukish. Gan lakan shidla talk gach ilyatanga eran down. Dunya a taco togerlishin wilga is over kilura ian changa doing mar quid lorna dar nairat. You're higamid look na changan, agus gach ni buinin lay, tigami gigan aun kena, look na changi elia a usatara an ilansha. Agus tawak na tradition eisulia, a tawag marak talar skawa kelia, futs a trakado kunde. Kate fe kui blino hin. You're a screed Douglas the heathen creedin even, quigon macnail than kedur. Good shenach brother binis tavaktin on gailge a quinyal da lawert in Erin. Fisher galag. Vanigan verta kokon a gailge. Blushit a risig mint a herin kun genieve a rev gerga lesh. Tishker a boel morga gaile go Joan changa. A laurigan shelish na meal ta bliam. In you, mar quidavli in a gailge. Tommy de Jen of Macnev a will jump to Egnaglunta Honig Ruin san or Jonga. Yes, she done fodder or Nairakta. Agus winner der oit Lorna Kamaktan Gailge, Igri Lauren Chorus Itikish. Yes, she done fod Agus win she oit Maktan Gailge, Sasel Pible. Yes, she done fod Legamiagahantis Tagadan Gailge. Da lúk agus da litriach ag buinter na héireann. Chiasid an fód, can ahan dis all da nueltachtaí, atá có lárnach ina discin ar ar fénúlacht
agus ar scéal mar pobl agus mar náisiún. Chear siad an fóid mar go raibh físeach a dartíir agus mar bacódaí a bheith. Tír in a raibh an Gaeilge bheo bhathach, tír a bhí ar a compord lena hairach lena cultúr agus lena dúchas. Tír in a raibh na deacreachtaí má dúrlan a bhí cruthathe tríd na híireachtaí ar gultúr a scris taobh hirdóin. Tír ar ein céin le gach tír eile ar dam. Fís goine a bhí agus atá fós an. Fís siacánta, fís rabhachach, fís atá fós bio. Tá sé tábhacht go dtí an muid sin, gan an muid sin, gan an muid ceúr ar sin. Agus cahamid lach leis, go rinne don bédar dá túna bolas agus mólíocht is strateis. Cahamid lach leis, agus cahamid túirt faoin blin seo, le fuinmh agus ládaríirechas den méid is féidir lena dhéanamh. Tá an Gaeilge beo sna Gaeltachtaí. Tá sí beo sna Níonraí sna Gaelscoileanna. Tá sí beo sna Campus Óráid. Agus sibh Brentseanna Bhasta. Tá sí beo sna Teaghlaigh Gaeltachta fud fad na tíre seo. Tá sí beo ná me an Commerceide agus tá sí beo na Circle Córa, sna Clubanna Láir, sna Papa Gaeltachtaí sna Séisiún Ceol, agus ar fud na tíre agus ar fud na crinne. Ach tá dúrláin mór an. Dúrláin mór le saoir fós a Gaeltacht, leis an Gaeilge cuineáil mar cheanga pobl agus chun go mbeidh fós agus forbairt na pobl sin. Tá dúsláin faoi leos cór muintir na Gaeltachta, ach tá gála takeíoch sa breis uatha, chun an siúte dar gultúir cumad slán, agus tá an cacaíoch sin ag teastáil go géir, agus cahamid féin ar ire faoi. Cahamid áhantas a léthuairt agus calúra le dhéanamh ar phobal na Gaeltachtaí in bliana, agus gacíireach le cinntu go mbeidh tágachaí an mhaithanach acha. Is iad na Gaeltachtaí taban na teanga sa tíirse, agus tá sé riachtainach gan a nóid có lúg foras atá siad. Tá muid réanis, leis an géad céim eile a ghlacú I dró fís bheo na bheochanna. Sé sin, úsáid na Gaeilge spráige agus a craobh scuile go bródúil, agus go nádútha, agus go fuirleathan, ar fud na tíre agus ar fud an dam. Tá dúlgas agus róileán ar fad san iireach seo. Bíag sé gan muid gur mágat le strán séirí, nó go muine muid úsáid as an muid Gaeilge tágan miúr is féidir. Bíag sé go dócha muid ar báistrí a Gaeilge, nó gan an seolmig muid ceandan na míltaí bailí eile gur féidir linn an físe bhaint amach. A addis a warig an fís, warig an Gaeilge. The réir mar an ar tófar out fís, nar tófar an Gaeilge. Now for those of you who love our language, but who may not be confident speaking Irish, I say to you, Imelda, the revival of our Irish language starts with each and every one of you. I invite everyone starting this year in Blin na Gaeilge to welcome the Irish language into their lives. And I want to say especially, you will remember I said a Glonshaw television na Gaeilge. If you did not have a good experience with the Irish language in the past, give it the second chance. Turan chance a Turan tarna chance an changan. Dare to treasure the Irish language. Dare to value it. Dare to use it. Dare to recognize and to love it as the most essential part of our culture. And as a part that drops no obstacle in your way of enjoying every aspect of a fulfilled life of joy. Dare to recognize and love it as an essential part of our culture.
So however much or little of the language you have, Irimari you aside, I urge you to use it. And I promise you, gallant it will be easier than you imagine. Ifat Nisiaska. Agus, mar hauple, few egare, the Miltas Fene, Shimplar Tucker, Egandara Minister Joe McHugh. I do salute Minister Joe McHugh, who has shown such leadership in re-engaging with the language, in improving and using it. He has been an inspiration and an example to many. Malame, Tasha Firovatak, Mada Leshan Fiata Shah, they in Oriraka, they Norira. Gamyak Darira Kassak Point Leblin of Gailka. Ton Gailga Bio, the Kuig Mila Blin, or Allied. Beautarish face the Kuig Blin than I've yoken. Agus Began Gailga Bio than Kate Fay Kuig Blin upon a chart. Bio Agus Mead all out Clinicala. Bio Agus Mead Bunu is a Togal, girl Scullen and Nua. Biogus Mead Forbert Gantrick a Geltata, Lick Chintugameshid Il Warhanak, Egna Pubble Shin of a Markinshaw. Biogus Mead Bunu is a Forbert Gale Fubble Nua. Biogus Mead Frastal or Pop up Geltati or Fudum Down. Biogus Mead Togal or Bosch Street or Gelga. Sageltax na Kazaka, Idihi or Foot Matira. Agus tebym wyda. Bioegs mydag miawro dar stad chorus, gar anduin agus gwyl carta changan agan, agus gan wyl an ag sawn esbla, ag chastol, os na stad servisig, gos atagos shinchirak san seil fapa. Turan sampla das na diniela. Bacon fish and bio, bacon gailga bio, beamish gailok, broodul agus in our bubble view, Garamila Mahagi, Agus Maria Saltas and Law.